Les montagnes, leur goutte superbe humble qui apparaît après un virage au bout de nos pare-brises. C'est l'automne sans le suspense ni l'obligation des neiges. Les moineaux pas trop impressionnés des voitures qui portent leur petit ventre en avant comme mon grand-père. Et je ne sais pas si, filmée moi aussi sans en être consciente, je donnerais comme eux la sensation de savoir parfaitement ce que je fais, et si je bats des ailes, de l'avoir décidé. Tandis que les nuages semblent toujours plutôt involontaires, et s'ils étaient criminels, il faudrait leur pardonner tout. Les moineaux, pas intimidés non plus par le gong en fond des cloches d'église de village un peu cathédrale. Et pas tremblants, devant le Christ un peu icare, les pieds dans son dédale, et les joues, pour une fois imberbes. Les moineaux un peu stroboscopes, dans l'arbre bonsaï où à 1000 se perchaient. La montagne qui tout ce temps prend son élan, comme un galop qu'on retient. Montagne qui nous laisse venir sur leur dos conciliante plutôt qu'aimante, tortues sans dire ce qu'elles sentent ou ne sentent pas, et que ce qu'on appelle carapace est encore leur chair, montagne, leur bouclier indivisible. Et à un moment y être, en être, et voir, savoir, les arbres, les cascades, les nuages et les cimes des sapins emmêlés, comme l'imperceptible ourlet des rivages où sable et l'eau agonisent et jouissent ensemble. Les 3 chevaux sauvages au pied des crêtes, si c'est une image possible de la liberté, leur liberté, ou de ce que serait, nous, la nôtre, une liberté. Et l'arbre virgule, l'arbre qui prend la forme de l'outil qui arrivera à hache, le couper, le creuser, et camoufler son fragile dans le manteau immonde. Au loin les sommets, comme illuminent parfois notre peau, quand c'est de la voir radieuse résolument repousser la pénombre. Les plaines de hautes vallées où viennent l'hiver la houle des vaches, des brebis. Et les nuages, leurs troupeaux délicatement dégarnis, dont le patou sera le temps. La nuit, qui arrive par le blanc plutôt que le noir, la brume, et simplement encore la crête irisée sombre des sapins le long du bac ou d'adret. Et en même temps que voir, vouloir être mangé, caresser soi de nuages, ce vieux rêve d'enfant, comme voir la biche, c'est aussi la regarder disparaître. Imaginer passer la nuit là, son propre corps, dans la ronde des bêtes, la nuit maintenant mauve, la nuit grandeur d'enfance. Et ne pas la nuit ici, repartir vers la vie des villages, les tabourets hauts des tavernes et les lunes successives de tomes de vaches d'ici. La route, la nuit, ce qu'humains avons taillé sur terre, les lignes blanches, leur fluorescence suffisante, comme celles qu'ont en elles les lucioles, les coraux, les mammifères qui la nuit ravalent la lumière au lieu de la réfléchir, ne pas être vus, comme le requin éclaire son ventre pour éclairer la mer et court ce brin, la nuit soit blanc.